Los perros pueden infestarse casi en cualquier lugar con huevos y larvas de vermes redondos, los denominados ascáridos. Entran en contacto con los huevos mientras van olfateando durante sus paseos. En los huevos, la larva se desarrolla durante 2 a 8 semanas en función de las condiciones ambientales. Hasta que la larva llega a ser infecciosa en el perro o en un huésped paraténico, se producen 2 mudas. Al ser ingeridos, los huevos con las larvas infecciosas pasan al intestino. En el estómago y el intestino se destruye la cubierta de los huevos permitiendo que salga la larva. La larva penetra a través de la mucosa intestinal. Este proceso desencadena una respuesta inmunológica en el huésped, dando lugar a que se agreguen células antiinfecciosas alrededor de la larva. Dependiendo del nivel de respuesta inmunitaria del perro, pueden ocurrir 2 cosas. Una reacción inmunitaria suficientemente fuerte como para que se forme un granuloma que atrapa y encapsula al vermes en el perro, o una respuesta inmunitaria menor en perros más jóvenes o cuando la infestación es por un reducido número de helmintos, en cuyo caso la larva escapa y pasa a los vasos sanguíneos. La larva viaja pasivamente por las venas hacia el hígado. El hígado es el siguiente objetivo de la larva. En los lóbulos hepáticos, la larva abandona los vasos y migra a través del tejido hepático, desencadenando una reacción inmune. Empiezan a agregarse células inflamatorias alrededor del trayecto de migración. También en este caso, si vence el sistema inmunitario, las células inflamatorias atrapan al gusano y se forma un granuloma maduro con huevos inmovilizados en su interior. Si la respuesta inmunitaria no es suficientemente fuerte, la larva vuelve a pasar al torrente sanguíneo. La larva viaja pasivamente a través de la sangre, pasando desde el ventrículo derecho del corazón hacia los pulmones, y pierde velocidad en el lecho capilar pulmonar. La larva abandona el vaso y entra en el tejido pulmonar, donde desencadena una agregación de células inflamatorias como respuesta inmunitaria por parte del perro. Esto puede dar lugar a una inflamación pulmonar. Las larvas crecen y mudan al estadio L4 entre el día 5 y el día 8. Atraviesan la pared alveolar hacia los alveolos, creando una puerta de entrada a las bacterias que a su vez pueden dar lugar a una infección bacteriana secundaria en los pulmones. Las larvas son eliminadas por las células epiteliales y se expulsan con la tos a través de la tráquea. Una vez en la laringe, vuelven a tragarse bajando por el exófago y llegan otra vez al intestino. A partir del día 10, las larvas vuelven a encontrarse en la mucosa intestinal. Se fijan a la mucosa y mudan a adultos inmaduros sexualmente diferenciados. Esto ocurre entre los días 10 y 16. A continuación, las larvas crecen a un tamaño de varios centímetros y pasan a ser sexualmente maduras. Después de aparearse, las hembras grávidas empiezan a desovar un elevado número de huevos a partir del día 35 en adelante, hasta 100.000 huevos al día. Algunas larvas no finalizan su viaje en el tejido pulmonar. Salen de los pulmones y pasan al ventrículo izquierdo del corazón, desde donde se distribuyen por todo el organismo. Una de las siguientes barreras capilares importantes es el riñón. En la corteza renal, las larvas migran a través del tejido renal dejando una estela de células inflamatorias. Se forma un granuloma, de manera que finalmente las larvas quedan atrapadas y encerradas en las células inflamatorias.
El granuloma puede apreciarse desde el lado externo de la corteza cuando se examinan los riñones. En perros de más edad, la respuesta inmunitaria suele ser más intensa y muchos helmintos se quedan atrapados en la mucosa intestinal o en el hígado. Los que son capaces de escapar a las potentes reacciones inmunológicas continúan su viaje por los vasos sanguíneos. En algún estadio penetran en los músculos. Por motivos todavía desconocidos, la reacción inmunitaria en los músculos es más débil y no lo suficientemente intensa como para exterminar las larvas. Sobreviven en estado de latencia. Se reactivan durante el embarazo, llegan a través del torrente circulatorio al útero e infestan a los cachorros nonatos. En los cachorros se inicia nuevamente el ciclo. Las larvas penetran en el hígado, viajan a los pulmones, se desplazan a la tráquea y llegan al intestino. Se establecen y maduran a estadios adultos poco antes de que los cachorros nazcan. La proliferación de los huevos se inicia alrededor de las 3 semanas después del nacimiento. Las larvas transmitidas a través de la lactancia suelen establecerse en la mucosa intestinal y terminan su desarrollo en el intestino sin migración tisular intensiva.